Big up Crosses TV. My name Crosses TV. Mi nuh do nothing. No, Post, listen. All the live is there. We can give till we need to pull over the live. People in the comments. It was People in the comments, who was wrong? Was it Munchie or was it Post? When you was on the live, you classing me. Oh, she not a friend. So mi seh with a big pussy woman, yuh know about our friend dem. No, that's what I said. That's the only thing, that's the one thing I said. No, that's the one thing I said. I said, even when I, why would mi call somebody when mi nuh do dem nothing? Mi not calling no gyal. Mi never tell a lie. That's what I said. But maybe true, mi was so irate, and more than one people a talk, it maybe sound a way. But I didn't say nothing more. And if yuh go watch the live, it's there. Facts there. Well, we nah mek no note at all, nuh argue, so. No time fi argue. Yeah. Mi argue, it nah go happen, so we better kiss and make up. Pussy sorry. Pussy sorry and Munchie is sorry. Unu kiss and make up. So we can get back to chatting other people bada bada. Exactly. So we can get to rubbing out other people. I won't let that boat. Nah rub out nobody, come to mi do soft life. Nah rub a person. She's a fucking Aquarius, your mouth deadly for no reason at all. Go ahead, but she a do soft rub. That's why mi just a sit down on my bottom. People, no, mi nah do no soft life, mi a do mi love. And that's why mi have to go down a bottom, 'cause mi a do soft life. Munchie, we a rub, you are not realizing. All right then, thank you, Pink Passion. Mi seh mi don't want hear the live because mi a go get upset and seh something mi don't want seh. Mi want keep it inna the respect. 'Cause mi nuh respect weh a gwaan now. So mi nuh want hear the live. But when she seh a class and a gwaan, mi talk a one something mi talk, yuh know. Words a war, man. Words a war. But Puss, it good fi yuh forgiving now, like what yuh did a seh today. After Puss seh mi man a Jamaica beat mi and nothing nuh go so. And she know seh mi man a top dog. No, so no, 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 so mi fi put yuh pon pedal stool and fling myself on the bottom a ground. Mi seh the woman bad no blood. A good thing seh mi nuh have no feelings. A good thing seh mi cool. Everything Puss seh yuh click live. Of course yuh have feelings. No, mi talk seh mi love Puss. Mi nuh hide mi love Puss. Mi talk seh mi love Puss. Mi talk seh mi love Puss. But mi know Puss a go miss mi. Mi nuh ask unu. All unu, all a unu deh, Puss haffi miss mi. Yuh crazy. Puss a go miss mi. Bad, bad, bad. Mi a come like Sophia Hardy. Mi nuh ask unu. Mi a tell unu straight with the whole a mi chest, mi come like Sophia Hardy inna Puss life. Mi nuh ask unu. A crazy. A must think a joke. A true, true, true mi a talk. A just the truth. So she a gwaan with herself and a gwaan and a gwaan with herself like she nuh know. That's why mi start sing mi song here, yuh know. She, when the people dem mek the fake something, 'cause mi nuh know dem body see with the hood inna Puss mouth. She think a mi, yuh know. Poor mi over here plait up Kimara hair. When mi see it, mi seh to Puppy Tape, so mi seh a fake that, a the same thing dem splice up video pon mi. Hear her inna video now. Oh, we put up the mad gyal deh. Tell the mad. Mi laugh. When mi hear, mi laugh. Mi seh, what a throw word pon mi, think a mi, poor mi. I don't even know what to do, dem fuckery deh. She inna her feelings. No, no, no. No. Somebody send it to mi, seh yuh, so mi tell dem seh no. I tell dem seh no. Mi seh, yuh see mi and Munchie a argue. That's it. Mi nuh think so. Mi seh other people, mi, Yuh crazy. Mi tell dem seh, I don't even know to dem, I would never do that. Mi nuh have no time. And do it for dem things. But listen, I feel real bad because Munchie is somebody weh mi love like mi own. And then Munchie hurt mi feelings. Yeah. Move, face, mi don't defend yuh. Mi weh out a turn up a yuh, but that mi hear yuh seh so, mi follow yuh back. Now when yuh seh mi seh, mi don't see for your life. But seh dem love each other, yuh know? Dem love each other. Real bad. Back and hold yuh back and nobody can lick yuh. No, mi see for your life. And mi hear yuh seh that, and mi seh, yes, but mi know yuh shame. Mi nuh ask yuh if yuh shame. And mi just peep back pon it. This is shame go fi kill mi yesterday. Yuh better, yuh better, yuh better, yuh better go hide and talk like the cow. Like mi shame. And from yesterday, yuh hear mi deh pon mi live a bawl out, seh shame a kill mi. Why? Shame. Why? Ah, mi done with that lady, yuh know. Yo, mi seh the woman bad, she bad, the bad. Mi seh when mi hear the woman talk, mi seh mi laugh when mi hear the woman talk. Mi seh, weh Puss a get that from, yeah, from what bad so? The woman come in and drunk, yuh know, and she wake up and she seh she go to bed and she stress out and she wake, she go dance and drink and drunk and drown her sorrows. And then she come in and she can't manage it 'cause she a seh, eh? No, Munchie nah, a judgment now, yuh know. Let mi start a war. But mi seh she alone deh argue, 'cause mi never deh do it wid her. But I remember seh she, people like she tell mi di worst thing yuh can do is ignore somebody. So then embarrassment she a go get. Where's the next one? That just sit there. Go put this lock. Everything yuh open be a crate inna mi house. No man, shame go fi kill mi yesterday, man. Mi a Mi nah ask yuh. Mi shame mi, man. Mi seh, look how much mi a shame up miself. Look what she bring mi to. Yuh know, mi nah go lie. Mi did a watch Love Sanders deal wid yuh wicked inna post. And why yuh go over there? No, fi she deal wid mi wicked. A da one deh mek she shame. She deal wid yuh wicked. Mi watch it. She, Love Sanders deal wid yuh. So Love Sanders drape yuh. Mi know. No, mi never deal Love Sanders. She looking at myself. Mi looking at myself from him sober. Well, no, but she know after that stage, but Love Sanders drape yuh up as a, she mek it true. No, mi she tell the truth. Tell the truth, you know. You rather people tell mi the truth. Yeah, but everybody drape her up. Everybody drape her up. Yeah, mi know everybody drape her, but Love Sanders Nobody name did a go give her a chance. She never afraid. And even if she get caught, she never afraid. Love Sanders drape up Puss, drape her up, pull up her clothes and hold up her neck and all her panty she drape up too. Seh a fuck her yuh. Mi seh a fuck her yuh, Love Sanders drape yuh. Right? She get some Wendy, right? Pink Passion. She hold yuh by yuh drawers, Puss. I tell yuh. And the rest of the time when they say Diary, mi a seh Diary a be messy. Diary, big up yourself. You've been nothing but a voice of reasoning. And Diary has been nothing but trying to cause peace, even from when Chin and everything. Diary really has been trying to. She really, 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 really tried to make peace. Definitely. I know you know. Show mi yuh body and talk about take picture. And what is Yeah. A dem slackness deh she learn now. A dem something deh wi tell her about. Dem slackness deh she learn. She deh pon phone about take body. Yeah. Nah. Call mi back then, circle mi. How yuh face light up so? Rudy, mi deh pon mi way a come down your side now. Mi not even know out a door look. Area. Where's the babes? Yeah, babes. We nah keep yuh company. She deh pon the live right here now. That yuh nuh learn fi leave people business alone, gally. Leave people business alone, man. Yuh shame. Stop yuh noise. When pillar lick, when time pum pum a jump and cocky a bounce, yuh know, just leave people business, gally. May I keep my woman company when Yeah, yeah, ownership. I am at this, you know. Lord! Mi nah know, man. No man, no. Anybody know no good name fi no hair? Where Mi a go down a one place called Subi Human Hair. Mi a buy my first human hair in my life. My first, my first, mi never own one before. Subi wig dem, you know. 'Cause Subi wig dem thin out sometime, you know. Tell her which way yuh get the real pink, human hair Pink Passion. Rudy, oh, Rudy a real hair. Rudy, tell her which can get good hair. Pussy, see. Rudy, mi wear wig too. Mi always got the hair store. No, Rudy. Mi always get the real one. A real. Get one nice looking one 'cause I'm a first human hair. Stop, no, Rudy.